Minu nimi on Enn Auksmann. Ma olen Pärnu Elisabeti koguduse õpetaja ja ma tahan jagada teiega oma mõtteid tänase evangeeliumi üle püha Markuse järgi. Jeesus ütleb Markuse evangeeliumi 4. peatükis nõnda. Nõnda on Jumala riik, otse kui inimene viskab seemet maa peale ja heidab magama ja tõuseb üles öösel ja päeval ja seeme tärkab ja sirgub, nõnda et ta isegi ei tea kuidas, sest maa kannab vilja ise enesest, esmalt orast, pärast päid, siis täit nisu pea sees. Aga kui vili on valminud, saadab ta seda maid sirbi sinna, sest lõikus on käes. Jeesuse tähendamissõnadega on selline lugu, olen seda tihti tähele pannud, et nad kõnelevad küll millestki, mis kuulub just nagu meie inimeste igapäevase elu juurde, aga ometigi need näited on kuidagi nagu väikese konksuga või väikese vindiga, et nagu oleks, aga midagi on nagu teisiti. Sest et kui me võtame kas või selle sama tähendamissõna, mida me kuulsime äsja, kuidas inimene lihtsalt viskab seemne maa peale ja see kasvab ja inimene ei pea mitte midagi tegema, kuni vili on valmis ja siis ei jää üle muud kui lihtsalt üks suur lõikamine ja vilja kokku kogumine aitadesse panemine. Kas see päriselt ka nii on? Ei muidugi mitte, vaid põlluga tuleb näha päris palju vaeva nii selle ettevalmistamisega, aga ka selle külvi järgse hooldamisega. Vilja kasvamine ei ole lihtsalt nii sama. Aga ometigi see tähendamissõna õpetab meile, peab ju õpetama meile midagi olulist, midagi, mis jääb nende asjade taha, mille kohta me ütlesime, et ei, päris nii see olla ei saa. Mis see siis on? Jeesus ütleb, et Jumala riigiga on nõnda. Teistest tähendamissõnadest me saame teada, et kui Jeesus räägib seemnest, siis ta peab selle all silmas Jumala sõna. Ja kui Jeesus räägib põllust, siis ta peab silmas meid inimesi, meie südant, mis selle seemne vastu võtab. Kui nüüd Jumal on see, kes külvab seemet, kes on nagu see inimene, kellest Jeesus seal oma tähendamissõnas rääkis. Ja kui see inimene seal tähendamissõnas tõepoolest külvab seemne ja siis kogub lõikuse, kui vili on valmis ja vahepeal just nagu midagi ei tee, siis ma ei usu, et Jeesus tahab sellega öelda, et Jumal lihtsalt laseb kuulutada oma sõna ja mitte midagi sellele lisaks ei tee, lihtsalt ootab viimset päeva, kuni me kõik saame avalikuks Kristuse kohtujärje ees, et siis meile tasuda vastavalt sellele, kuidas me oleme elanud. Jumal tegutseb ja on meie ligi iga päev, aga see vili peab ikkagi kasvama seal mullas. Järelikult on väga tähtis see, milline on muld, ja millised on need tingimused, milles see seeme idaneb ja tärkab ja kasvab. Muld oleme meie, eks ole? Järelikult on selleks, et Jumala sõna võiks meie see head vilja kanda, vaja, et meie oleksime sellele vastuvõtlikud, et me oleksime hästi valmistatud ja et meie eest ka jätkuvalt hoolt kantaks. See on see, mis on väga tähtis. Väga paljud inimesed teevad selle vea, et nad arvavad, et kui ma olen ristitud ja kui ma midagi usun ka ja kui ma oma kirikumaksud ära maksan, siis on minuga nii-öelda asjad korras. Aga küsimus ei ole selles, et sinu asjad oleksid kuidagi formaalselt korras. Küsimus on selles, kas sina kui Jumala põllumaa
kas sa oled selline põllumaa, selline muld, mille sees Jumala sõna seeme saab ellu jääda, kasvada ja vilja kanda. Küsimus on, mida sa oled teinud selleks, et see võiks niimoodi olla? Mida sa saad teha selleks, et see võiks niimoodi olla? Need on väga olulised küsimused. Tänu Jumalale ei jäta ta meid selles siiski üksi. Jah, siin tähendamissõnas ütleb Jeesus küll, et see inimene läheb ja magab, kuni ta võib üles tõusta ja vilja hakata lõikama. Aga Jumal päris nii ei tee. Jumal esiteks annab meile ise kõik need vajalikud vahendid selleks, et me võiksime olla hea põllutöö. Ja kui me teda palume, siis annab ta meile ka tahte ja väe, et me võiksime tema riigi sisse kasvada, et tema riik võiks meie sees kasvada ja me kord võiksime pärida igavese elu jääva rõõmu ja kirkuse taevas. Ma tänan teid kuulamast, vaatamast ja loodan teiega õige pea jälle kohtuda. Jumal õnnistagu teid.